Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara doan first time lapen pinia bangke nili railway recruitment board mate railway hin pen kapik langpon awareng warsa APHUTHAK selabang so video long nang than pachini ponikpo kwanana pusi kedoma ke flying ji koston man lapen last date command to ma kachar langdeng ko an sikenang ji ma labang so APHUTHAK stamina tum klar dagalam labang so video arlosi thekpon long ikpo lapen ali tum jong selabang so YouTube channel long nang kahomri milang pul deke chinghon pen subscribe gon adung hes tame belarjan dui notification long we abja panali tumala so belarjan long ber ponik de no lapen labang so video lang misen pul nali tum ka an maser un share pon ikon tangte non pathiek pen labang so awareng warsai APHUTHAK le lang polonang lapen chithan polona tangte non pathiek pen labang so awareng warsai APHUTHAK dak chithan polona labang so awareng warsai men labang ki Indian Railway Recruitment Board mate RRB lo organization amen talo mate labang so wareng warsai amen talo lapen apply process bang da online se apply nang po lapen apply last date labang ke March April mulam se last date po lapen kadu kawe pen post vacancies bang labang ke 9000 anda post vacancies bang pi pondiglo lapen job location labang ke all India lo lapen da category labang ke railway jobs lo nalitum official website jong si humri dami pulte indianrailway.gov.in labang so website long dam iglo ten alitum chini ponik po lapen puthor non chethan polonang da important dates APHUTHAK le chethan polona short notification da release pon labang ke kidam tang January achiklo 31 2024 sidak release pon iglo lapen application ke start ponji labang ke dak March 2024 pen sit cheng pon po lapen application last date labang ke April 2024 ansi dak last date bangke pipon iklo lapen puthor dak age limit langdam thulonang labang so awareng warsai fan age limit ki nangji labang ke maximum minimum da 18 pen 30 years malam arta abang phumate abang phetum si dak jogdun long ikpo lapen age relation banda pipon lo ST lapen SC atuma fanstame SC ST lapen OBC tum fanstame pipon iglo lapen ST pen SC aphan bange da 5 years an pipon lo lapen OBC lapen MOBC atum fan dak 3 years an pipon lo lapen application fee APHUTHAK non lang polona application fee labangke general mate OBC EWS atum banga da 500 an pinangpo lapen dak ST SC lapen female atum bangke dak 250 an pinangpo lapen payment mode labangke online se nalitum payment bangke pinangpo lapen RRB technician vacancies details bang lason hello tentative da kipi pona tengpol 9000 an si paklang pon po sita make an ne exact bangke rektilang sose cheta thegi lapen kom cheta thegi lapen da application direct education qualification bangke lason lo metric pass nang po lapen SSLC plus ITI do nang po lapen kali pula te metric pass nang po SSC LC plus course completed nang po labang ke nang litum lang po nigon lapen da fit da RRB technician recruitment selection process bang ke dag CBTS mate da computer basis test da endpoint po lapen documents verification lapen medical test medical examination test da me dak pen endpoint po ke apply nang ji la APHUTHAK bang monili nang than pachini pon ek po lapen alitum labang so article lang bang iglo polte official website links ta menalitum dak pen long pon ik po lapen short notification alus ta menalitum long pon ik po labang so short notification alo ni linalitum hans ta me pathiek pen than pachini pon ek po lapen peklang pon ek po lapen screen alo nalitum thek pon lai government of India Ministry of Railways mate railway recruitment board hin principle labang so awareng warsai bandak paklang poniglo lapen nalitum la CEN numbers ta melang ponigon technician lapen tentative timeline sida pipon cholo tentative number of vacancies bang dak 9000 ansid pipon iglo lapen number 1 ang kitok pondo publication of notification in employment news labang ke February mulam si nalitum long pon ikpo lapen submission of online application labang ke March mate April mulam si dak pipon ikpo tame adet bang fix pon pela lapen computer visit test lapen tentatively scheduled to held on between October lapen December mulam si the bang short test by endpoint po lapen short list of document verification released by 2000 February to 2025 mulam si dak pipon ikpo lapen labang so
notice tak paklang pon labang ke 31 January 2024 se labang so notification manda release pon iglo la sening ke hang abang pu abang fetum nang litum jong si railway along jong si claiming tung pulte labang so AWARSAI nani tum claiming tung pulote na documents manani tum chiri di etam melo lapen labang so aberta nani tum kan maseron serigo karbing nong aras tame pechinik nang lapen palang nang la sipini stame nili nani tum han wareng AWARSAI APHUTHAK nang than pechini pon iglo la si LABANGSO video lang misen pulte nani tum komen isi no lapan subscribe ang tin nepin penani tum subscribe ngot nasi dumay thak me kado ka ve karbitish 2.0 YouTube channel long kilang arado an fasta me nilihin pen KARDOM to change your